Zamocy kochane, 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 na deweczkałe łale. Zamocy kochane, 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 na deweczkałe łale. w Najświętszym Sakramencie otrzymaliśmy zadatek życia wiecznego. Ogólnie Cię prosimy, abyśmy posłuszyli wskazaniom świętego Benedykta. Wiernie służyli Tobie w modlitwie i gorąco miłowali braci przez Chrystusa Pana naszego. Serdeczne, staropolskie, płynące prosto z kaszubskich serc Bóg zapłać za sprawowaną Eucharystię, wygłoszone słowo, podkreślenie tego, co najważniejsze dla naszej wiary i dla naszych serc, za Boże błogosławieństwo. Naszą siłą jest nasza wiara. My, Kaszubi, trzymamy z Bogiem. Jesteśmy zjednoczeni w naszej wierze, w naszej kulturze, pod kaszubską flagą, którą dumnie będziemy zaraz nieść, która dumnie powiewa dziś w wielu miejscach Gdyni.
widzimy niekończący się pochód pięknych kaszubskich strojów, pięknych kaszubskich barw, ludzi, miłośników Kaszub, samych Kaszubów, którzy zechcieli dziś do Gdyni przyjechać. Co pięknego, tyle za našima plesoma, jak są přezdržíme do toho možná Rośnie, serce rośnie, bo przyjechali Kaszubi z każdego zakątka Kaszub, ale nie tylko. Przyjechali miłośnicy Kaszub z całej Polski. Wiemy też, że mamy gości z zagranicy i bardzo się cieszymy, że ten dzień, ten wyjątkowy dzień gromadzi wielu, wielu ludzi z różnych zakątków, nie tylko Kaszub, nie tylko Polski, ale i z wszystkich zakątków świata. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączy się z narodem. Pływa, płyści młeże płynie, łezky kara, łezky pływa, nigdy nie zaginie. Nigdy rozpływę nie przyjdą kasiebę, marsz, marsz, marsz za wrogiem, lecz mu bezbłędnie. Nam wszystkim, Kaszubom, jego pozdrowienie. Powiedział to także wczoraj podczas konferencji prasowej, że jest zawsze z nami, ale prosił równocześnie, żebyśmy zapamiętali to, co jest najważniejszym przesłaniem środowiska kaszubskiego, co jest naszym hasłem i mottem, że zrzeszonych na niej nikt nie złumie. Najważniejsza rzecz, która jest dowodem na nasze trwanie. I pan premier prosi i docenia także to wszystko związane z edukacją kaszubską i cieszy się z tego, że już 20 000 dzieci na Kaszubach uczy się kaszubskiego języka. Jako ministra pracy chcę Wam za tę wizję i za tę pracowitość bardzo serdecznie podziękować i pogratulować. Bo to właśnie dzięki pracy tworzy się dobrobyt takich miast jak Gdynia, takich regionów jak Pomorze, takich państw jak Polska. Nowy Zjazd Kaszubów w Gdyni za otwarty. Brawo! Brawo! Brawo, dziękuję. Zaśpiewał, zatańczył, zagrał dla Was kaszubski zespół pieśni i tańca Sierakowice. Brawa dla nich! Uspokoić Wasze zmysły, to zapraszamy Was do Muzeum Miasta Gdyni, bo dzisiaj również bezpłatnie można to muzeum zwiedzić, a tam takie atrakcje jak
czerwiec i Juliany także, czyli Jest baśniowym statkiem Regina. Pływamy po Zatoce Gdańskiej, podziwiając urokliwe widoki cykla Redłowskiego. Bilety do nabycia na pokładzie statku. Już za chwilę pan Krzysztof Zalowski cieszy się. Chyba widzę satysfakcję na twarzy, tak? Ajajaj, to sprzętu.
A ty wiesz jak to wychodzą? Super.